kegiatan. Yang pertama, kita akan menggunakan kegiatan melempar bola kecil. Caranya teman-teman, di sini ada baskom dan wadah makanan yang warnanya sama dengan warna bola. Teman-teman harus melemparkan bola yang warnanya sesuai dengan warna wadahnya. Ini warna apa teman-teman? Hijau, betul. Nah, ini warna apa ya? Orange, betul sekali. Dan ini warna apa? Pink. Nah, teman-teman sudah tahu kan warna wadahnya? Berarti teman-teman tinggal cari bola yang sama. Seperti ini contohnya. Warna oranye. Lakukan dengan dulu ya teman-teman ya, supaya bolanya tidak terpental jauh. Warna oranye kita masukkan ke wadah berwarna oranye. Kemudian warna hijau. Oke, masuk. Dan satu lagi warna pink. Oke, bisa kan? Mudah melakukannya. Silakan dicoba di rumah ya teman-teman ya. Nah, selanjutnya yang kedua, kita akan melakukan kegiatan yang bernama panda main bola. Namanya, jadi kita harus memakai topeng panda supaya kita terlihat seperti panda karena kita sedang pura-pura menjadi panda yang bermain bola. Nah, teman-teman, kita pakai dulu ya. Oke. Seperti ini ya teman-teman ya, dipakai. Nah, teman-teman, kita sekarang sudah menjadi panda dan pandanya akan bermain bola. Kita pura-pura menjadi panda yang sedang bermain bola. Apa yang akan dilakukan oleh panda? Pertama, panda akan mencoba untuk melemparkan bola ke dinding sambil kemudian menangkapnya. Tangkap. Lempar lagi. Tangkap. Lempar lagi teman-teman. Iya, tangkap. Selanjutnya untuk melatih kekuatan kaki. Nah, si panda harus menendang dengan menggunakan kakinya teman-teman. Jadi mari kita pura-pura menendang bola. Iya, tendang teman-teman, iya. Tendang lagi, tendang bebas saja ya, karena kan yang main ini panda. Gol, saja ini gawangnya. Setelah itu kita akan belajar memukul bola ini dengan satu tangan. Teman-teman bisa melakukan seperti ini. Biar mudah untuk teman-teman, kita angkat sedikit. Udah lepaskan begitu saja ya teman-teman ya. Nah, kemudian kita akan melakukan sedikit lari-lari kecil sambil memukul bola ini. Satu, dua, tiga. Nah, seperti ini teman-teman ya. Teman-teman bebas melakukannya. Yang penting teman-teman bisa bergerak sambil memukul bolanya. Teman-teman, kegiatan kita sebagai penutup pada kesempatan kali ini adalah bowling. Tapi kita bowlingnya tidak menggunakan alat olahraga bowling yang sesungguhnya ya. Kita gunakan botol bekas minuman dan gunakan bola yang bisa mengantuk. Bola kecil saja tidak apa-apa. Caranya teman-teman, pastikan botolnya sudah ditata. Kemudian teman-teman dalam posisi berdiri tegak, sedikit membungkuk dengan kaki yang satu kanan ke depan, yang kiri boleh ditarik ke belakang. Seperti ini, berjongkok, kemudian teman-teman pegang bolanya, fokus dan nah, lakukan secara berulang ya teman-teman sampai teman-teman merasa puas. Nah, teman-teman, tadi kita sudah melakukan kegiatan fisik motorik dengan tema binatang. Binatang darat yang berkaki 4, yaitu panda. Tadi kita sudah pura-pura menjadi panda dengan memainkan bola yang besar. Kemudian sebelumnya tadi kita sudah mengawali dengan kegiatan bermain lempar bola yang kecil.
teman-teman dan bisa menambah kemampuan teman-teman dalam bergerak, melakukan gerak lokomotor atau kan kemampuan motorik teman-teman dalam melakukan gerakan yang berpindah. Nah, seperti tadi kita main bola dengan berpindah-pindah tempat, kemudian kita tadi juga menendang bola ya ketika menjadi panda tadi. Nah, kita juga tadi melemparkan bola yang kecil juga tadi. Intinya teman-teman di rumah tetap selalu semangat ya teman-teman ya. Kita belajar dan berkegiatan dan bermain dengan penuh semangat dan tetap jaga kesehatan. Oke, nanti kapan-kapan jumpa lagi dengan Diva dalam lain kesempatan. Kita akhiri dulu dengan membaca doa setelah belajar.